Eky'okubanza ninsiima abazaani n'abahagizi mwena okutwariza hamwe kureba ngu twahika aha buhanguzi obu kandi mpiga abazaani kugumizamu n'omutima ogwe n'abahagizi kuguma nibatuhagira. Hati ahu twahika twahitsya emipiira munaana kandi emipiira munaana zoona tuzisingire twine points ninga obubonero 24. Omu first round twatsigazayo omupiira gumwe. Kandi nimmanya nagwo nitubaasa kwija kugusinga. Kambayozoyeze abanyabanyaruguru nensuubira second round mujja kulaba ku Nyamityobora ennongooseemu era nze nkuba omulanga abantu bonna abawagizi ba Nyamityobora wonna mu Western baveeyo okugiyamba baleke kugamba nti eno tiimu Ssekatawa. Ssekatawa naye muwagizi ng'omuntu ng'omuntu omulala yenna bwe yandibadde naye tuveeyo ow'olukumi ow'ebbiri ow'ebitaano tuyambe ttiimu eno kubanga eno sizoni tuli mu kuzzaawo ttiimu abantu batandise okugiraba nti etebaze esamba naye kyemanyi sizoni eddako tujja kuba kwabo abamu abajja okugenda mu big league ebigendererwa byaffe bakudda mu big league era nkubira omulanga bonna bonna abawagizi bonna mu western region abawagira nyamutyoboola baveeyo.